Ce matin, rien ne m'atteint, j'ai un regain de gaieté. Le soleil sort de son sommeil, je plisse mes yeux pour le guetter. Les vitrines nues des rues vides se devinent de bonheur. La lumière pénètre ma fenêtre et en fait naître le bonheur. Dans un mouvement violent, j'ouvre mes vitres sans voler. Les étrelles s'entremêlent au moment de s'envoler. La robe de l'aube englobe les sans-abri sur leur folie, pendant que des anges et des mésanges échangent sur la folie. Toute cette nuit, dénuée d'ennui, j'ai observé les étoiles. Sur le toit céleste s'assemblent et en d'étoiles désormais elles s'effacent en surface pour laisser sa place à l'aurore pastel qui passe-t-elle un nuage fugace dans l'espace. Mon insomnie a eu pour thème l'astrophysique, loin des passe-temps classiques des gens pour moi, et l'astrophysique. Avec mon stylo, j'ai écrit sur les propriétés quantiques dans un style plus approprié à l'écriture de cantiques. Ce dôme de lueur dorée m'enrobe et me fait léviter. Pendant que les derniers dormeurs cherchent à l'éviter, je paraisse dans la stratosphère quand y apparaissent, en œuvre d'art, des galeries de graines, de galaxies qui engravent ce grève dans mon regard. Chacune contient une chrysalide qui, en craquant, se défait. Elles s'écartent de leur cocon et éclosent toutes en défait qui patinent sur la matière noire, laissant des traits luminescents de poussière stellaire dans leur balai à peine naissant. Elles ont fui le firmament, faites d'or et d'argent, et sous leur pluie je file l'âme en fait dorénavant. Par leurs filaments elles tracent, loin des matinées brumeuses, des fils d'art en un tableau qu'elles signent rejetons de nébuleuses. Elle me le donne comme un enfant offre fièrement son dessin. Je l'observe sans pouvoir en comprendre le dessin. Y ont-elles inscrit mon destin encadré avec de l'ivoire ou restreint les horreurs du monde en lui peignant une autre histoire? À midi, je fatigue face à un zénith en fusion. Je dis au revoir aux vérités pour redescendre vers l'illusion. Dans l'air, mon cadeau se dissout pour vivre le jeu de la création et faire briller dans l'univers ma propre constellation. J'ai la vague impression qu'un âge vient de s'écouler. Quand j'atterris sur le carrelage, je cours dans mon lit m'écrouler. Une vague de mélancolie marque son écume sous mes yeux, comme tous les nimbus qui au dehors assombrissent un peu plus les cieux. Ce lendemain matin, je me souviens, heureusement j'embauche tard. Le doux bercement de Morphée m'a protégé des cauchemars. Pourtant ce matin, tout matin, je bois mon café dans le cafard. La grisaille grignote mon moral et ma foi en le hasard. Loin de la veille enchantée, les drames d'hiver m'apostrophent et tournent de média en média en tant que nouvelle catastrophe et me confirment que des vies se perdent aussi au-delà du Rhône. Dans la mer, dans les guerres et dans les mines à smartphone. C'est généralement le moment où les gens propres et politiques, mais je ne veux pas plus parler ici de politique. Ce matin ou tout matin, il est devenu si rituel et ma morosité une complaisance individuelle. Mais par le souvenir de ce matin où la beauté m'a appelé, où la magie, la féerie ont réussi à me happer, je me remets à espérer que plus rien n'est vain, et que les tendances sur l'avenir ne font pas de nous des devins. Cette nuit ma culpabilité provoque Morphée une dernière fois, elle en morphe de ses bras, a fini par perdre un combat, un nouveau matin, et j'écris enfin mon amour des matins, et s'il le faut pour les puristes, je l'écrirai un jour en latin. Ce matin, tout va bien, mais évidemment que tout matin, on se refait pas d'avoir juste écrit une seizaine de faux quatrains, mais à coup sûr cette journée m'offrira enfin un beau soir, car j'y tiens à ma gaieté, comme la survie tient à l'espoir.